Nakasanayanen dagiti turista ken dagiti agnanaed ditoy Ilocos Norte ken kabangibang a lugar ti agtinawen at tumba sa paway kang runaan na tipan nakaipabuya kadagiti nakabutbuteng horror characters iti House of Horror. Kuna ni Mayor Elaine Liagono Guerrero ket nasabalyan ti tumba sa paway itaatawen no sa dinno nga amin na barangay ket agisaganada. Iti entrida iti nadakamat nga aktibidad no sumangbay ti undas. Now it's barangay level, so we'll be expecting 31 tumbas kasi it's barangay Adam. So no kumagay barangay ng Guyudan ada sarili da nga tumba kasjay, so kanya-kanya da nga ti barangayan. And then, baga na pa nga day ti maisiyang kadto as Saint Parade into no Nobyembre 1 apakipagpartisiparan tumet dagiti adday ti bannag iti edukasyon. and at 5 o'clock into no November 1 is there will be a parade of saints, and ti natasan DJ katigiti Department of Education, so live nga agparada ti ububing nga nakatagitay cherubim, kadagitay sa santo, i-portray dadagitay sa santos. And kan dagitay pay daduma pay kas dati in-announce ko tay bigat anyway kuna with the approval of the Father Barot nga una dadagitay images da nga may mabaling nga mabagkat giti parents or dagiti taga municipal employees or sino dagiti mayat nga maki-join, they can join the parade of saints nga dabagbagkaton dalata nga image. Inayon na amaluktan tupay into no Nobyembre 1 iti oras sila 5 ti House of Horror adagitimet sanggunyan kabataan iti ili ti paway tinadesignaran a mangay daulo daytoy. Ti House of Horror ket duangal daw nga aglukat daytoy ket into no Nobyembre 1 ken 2 ita atawen.